Ya, jɛn kak ɛn cɛ rɔ lat mi naan ɣöö jɛn tëëkɛ kak mi ba lɛl kɛ Bethel tum. Jɛn cakɔ piɛth piny. But jɛn ca wi̱cdɛ la moc kɛ juaac. Okay. Ku la ŋu moc kɛ juaac kɛ jɛ. Why? Question number point. So go. Raan min thiec yɛ ŋu lul ɣän. Yep. Mi ram tekɛ. Ya mi ji̱ ram la peace. Ŋuanɛ. Min lotdɛ ɣöö jɛn. Yeah, sorry. Ɛ ɣöö jɛn gör kɛ ɣöö dee jɔɔc dee. Mi wä piny wiaa ɣöö bi juɔl bi luny jɔk. Ci juɔl bi dɔny. So ku yɛn nyiŋ guɔmɛ. Lät kɛn a lɔ kɛ active guɔmɛ. Ku ŋäc kɛn a tëëk mi a bi ben bikɛ dɔny muɔl ɣä. Cäŋ a cikɛ dɔny. A lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ la kɛn a enjoy ɛlɔ̱ŋ nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ku. Kɛn a guic ɛ jɛn ɛ piɛth ɛ puc ɛmɛ ci lɔ dɔny ɛ cɛ la mi dɔ̱diɛn. So guan jɛ kɛn kuan yɛn thin ɛn bä kɛn a kulɛ cam. A kɛn a guic ni yɛ wä raan kɛ store. But kuc mi nan ɛ kuan ɛ wi̱i̱ jɛ kɛ ti bee di guam bee rath. But kɛ wä la kɛn a bä gua bi kɛn a ta̱a̱n lät lat kɛ jɛ bi kɛn a wi̱c. So yeah. Jɛn. So ci kɛn a bi luɔk a piɛth. Ya mi a gua̱a̱th thil juac muɔcɛ kɛ juac kɛ gua̱a̱th mɔ guic. Gua̱a̱th ti guɔ ya yep gua̱a̱th. Luak luak cu luak cu luak gua̱a̱th. Ci duɔl nɛnɛ kɛ mi cin lat gɔl kɛ kɛn. Ya. So ci jol cɛ bi lɛ mal bɛ raar bɛ mɛn kual a go̱r piɛth kɛ a bɛ leny so. Ɛ jɛ lɔn mi cin amni. Ya. A la puɔ̱ny nɛ juac ti juac ti ca ŋɛr ji̱kiɛn. Ti kɔk kɛ kɛn. Ti kuar nyam yuɔth. Ɛn jɛ nɔmɔ. Ban tekɛ mal. Wath cikɛ dɔny mi ci snow cɛ piny. Bial tekɛ ŋäc kɛ jɛ kiɛ bial tekɛ guic kɛ jɛ. Jɛ nɔmɔ. Mi ram go̱rɛ caŋ kɛl bɛ tekɛ jɛ cɔl i̱ kɛ mi cɔl i̱ basil tum. Ala garlic kɛ thol lin. So bi raan jek. Ani jɛ nɔmɔ banɛ tekɛ mal. Bye.